Phayo. Ndikhule ndingumntana ondwebileyo mostly, othanda ukuhleka, othanda abantwana bakokwabo, ndithanda nesikolo kakhulu. Ndikhumbula ndandingenguye umuntu othanda ukuhlala nasekhaya ndigula. Ndandisoloko ndifuna ukuba sesikolweni, so I think ngolo hlobo nje ndikhule ndingumntana nje oye wakhula wangumntu lo ndinguye namhlanje. Okay. Bendicinga uba mhlawumbi uzawuthi gqi sowusithi zibe khona nee-signs endazibonayo uba ndiyawuphetha ke ndithanda nezilwanyana, yonke loo nto. Udibene nayo ngoku sowumdala yonke le nto? No, not at all actually. Ndikhule kwikhaya apho umakhulu notamkhulu ke bingabantu ifemeli yethu elimayo. Besinayo nemfuyo. Singabantu ke abaya bayosenga. Sibona into yokuba okay, xa umakhulu eye wavuna ezinye izinto apha sizilahle ekhaya. Zizinto apha ezisetyenziswa uba mazibe yifidi for ke imfuyo. So that's where ke ngoku I started to get curious ukuba xa ndiye ndifunda nasesikolweni ndafumanisa uba yinto esimilar to what I know ekukhuleni kwam. Yaqala phaa ke ngoku ukuthanda to understand and know environment because it was linked to ihlobo esasiphila ngalo ekhaya ekukhuleni. Okay. And uzive njani ke ngoku xa sowufumana ibhasari ekusakanye kwezi zinto uzithandayo? Yho, bendothukile kakhulu because ndi-aplaye nje with faith. But bendothukile, ndavuya kakhulu because to be recognized by ikhampani yase-Australia, an organization overseas who recognized my story and understood ukuthi ngifuna ukwenzani kahle kahle ngobomi bam and my passion. So ndafumanisa uba I love the fact that also i-value systems zabo, they are attached to supporting Black women, independent women within the science. So ndiye ndaziva ndiwongekile futhi ndisikelelekile kakhulu ngoba ke mhlambi bebebaninji abantu kodwa kuphunywe nam. Ndaziva ndingumntu nje osikelelekileyo. Mhlawumbi ke ungathi phumelela ke zeziphi ingxaki okanye imicelimngeni abajongana nayo ke abasetyhini, especially kubantu abatsha kweli candelo ke lezendalo nezilwanyana zasendle? Zithini ii-challenges enidibana nazo kuba ningamanina? First and foremost, safety as a woman. The industry kwayona is male dominated, but it involves a lot of field work into ye-environmental science. Usoloko uhleli ungumntu ohamba indawo ezibucala ezi-out in the wilderness. So your safety as a woman, sometimes ufumaniseka uba if ndiye esayithini ndihamba ndodwa, it's either to collect samples or to go and do mhlambi site visit kulo client. So you are challenged with your safety as a woman. That's firstly. And also i-discipline apha male dominated kakhulu into ye-environmental science. And abantu abamnyama, especially women, asibaninjanga in this field. So then when you are in corporate spaces mhlawumbe, you find that i-growth yakho as a woman, you need to work that much harder into kokuba mawukwazi na uhlala etafuleni. And as a science nje, just in the scientific community, you need to study. You need to push yourself when it comes to environmental science, to postgraduate level, even to postdoctorate levels, which is where I want to go. So kubalulekile into kokuba usithande isikolo and as a woman nje, don't consider a lot of things. Ungasoloko yonke into uyifaka engqondweni. Just push yourself. And you will find that amacango ayavuleka because it's a very important discipline in the environmental science. Nje ubangela umntu othi wakube uthetha wavula ivolume, especially ke kumanina asakhulayo, wanomdla wale nto uthetha ngayo, khawumnike umfanekiso engqondweni asewugqiba izifundo
unesakhono uye usebenze njengomntu owenza ntoni kanye kanye? So once you have the qualification in environmental science, the whole world is your oyster, basically. Ungasebenza in corporate as an environmental manager, a specialist. Ungasebenza even uzakhela into yakho njengokuba i-Anika Group, CSI yakha, and you can consult every industry that exists within i-development nje nophuhliso lwabantu, growth of the economy, housing, roads, construction. Any and every industry has to comply to umthetho we-environmental management. It's from Section 24 of the Constitution. That's why we have the National Environmental Management Act. That's why we exist as a discipline and as specialists. So uye nje ukwazi into yokuba mawuspecialize ngelo hlobo ufuna uspecialize ngayo, ungene kuzo zonke ii-industries, ube ngumntu ke ngoku ozawuthi if for example loo company ine-project efuna uyenza endaweni ethile or maintenance of a road, they come to you bazokuconsulta okokuba zeziphi ii-licenses nee-permits esizidingayo uphumi for uba kuthiwe siyaqhuba ngale project. Iba nguwe ke environmental specialists oye ujonge into yokokuba ezi activities that our engineers are going to do, zeziphi ii-licenses ekufuneka zenzekile. For example, if kuthiwe kuloo project kuyolandwa amanzi emfuleni othile, kuzawufuneka bafumane i-license with le nto ke-requirement ye-Water Act. Nguwe ke ngoku oye ucebise, ube ngumntu very much important and instrumental, because without those permits and licenses, those projects cannot continue. You know, there's a possibility yokuba abantu bangakwazi ubanjwa okanye kubekho i-fine to the company. So you become a very risk, a buffer between the organization and what the law wants. So you can work anywhere and you can consult anywhere. Vele nje siskill esibalulekileyo esidingekayo. And it will be so for future generations to come, because even nalapha eSouth Africa, there's a new law esandawuphaswa that speaks to climate change. So they are going to need these specializations that we have in environmental science to advise, even with policy. When government decides to change policy, they come and consult abantu abafana nathi to give our input into, are they actually bridging the gap between uphuhliso lwabantu nokudevelopha kwabantu, but protecting the environment, because without the environment, then sustenance of life cannot happen. We cannot breathe, we won't have water to drink, we won't have food to eat, and so on. So it's a very critical and important discipline. Ndingabakhuthaza kakhulu abantu babayifunde, and imnandi because it's part and parcel of our daily lives. We breathe every day, we eat every day, we have waste that we generate in our homes every day. So imnandi ngolo hlobo. Siyazi ke ungumfundi, ngalo mzuzu wenza ntoni, wenza i-masters, and ungathi ngeyiphi inkxaso oyidingayo ngalo mzuzu? So yes, ndenza i-masters zam eWits. It's both a research-based and course-based masters. My research is focused on air quality. So I'm assessing coal, dust that it emits in the air. In Mpumalanga, that's where the case study is. Sijonge into yokokuba how does soil affect the quality soil in order for people and communities to plant, and also assessing how communities are affected by the quality yomoya, which is impacted by the coal. So I'm hoping ukuthi ndizophuma results that will impact positively on the community, to inform and to educate. Uncedo endiludingayo, how long is a piece of string? I think we need support as Black people nje abafuna ukufunda, abayithandayo imfundo. Education in this country is very expensive.
So inkxaso edingekayo is bursaries, so that abantwana bakwazi ukuya esikolweni to universities bafikelele kwezi levels. Nam ndincedwe with NSFAS and EduLoans and all of that. So kuba nzima to just make it nje as a Black child. So we all need that financial support. We also need the support of our communities to believe in this science, because at the end of the day, ulwazi esiye sibuye nalo in these studies, lubuye luncede abantu bakuthi. Lubuye sibe ngabantu abakwaziyo ukuphendula certain questions that they don't really understand, or i-processes sikwazi ucebisa ne-community projects ezingenzeka, so that we can actually raise the awareness and the information and knowledge sharing. So ke, in a nutshell, I would say ininzi into edingekayo to support every Black child, andifuni ibe ngam alone. I want to into yokokuba nabanye abantwana abanala maphupha bakwazi ukufikelela kuwo. We need financial support as Black people, and we need our communities to also basinike indlebe sometimes when we are speaking about these issues, so that ulwazi luphangalale as much as possible. Kumzuzu ke oshekileyo sisiphumelela ndifuna sithi gqabagqaba ke and undibanisele masiyeke kumcimbi wamaphupha akho uzibona uphi uphumelela uyomaphi na ndiyazi uba mhlawumbi ungaphetha uwela uya naphesheya uyorepresenta ke indawo okhulele kuzo Komani nezinye athini amaphupha akho and ke usele usichazela nezinto bunqwenela uba ke zivele kule ncoko yethu siyivale. Amaphupha is literally to take Anika Group to the world. Futhi ndingashiyi behind abantu bakuKomani and other communities around, whereby we can be i-organization ekwaziyo to provide jobs, but also sibe i-organization esebenzisana noluntu, and also i-leaders within our communities, churches, speaking Oceba and all of that, so that sikwazi into yokokuba any projects that I can bring to the country ezinophuhlisa abantu bakuthi with these opportunities that I'm getting, that's what I want. Ndinephupha lokokuba one day we can have a massive recycling project ekuKomani ekwazi into yokokuba incedise abantu bakuthi babe nemali and help create jobs. So that's where I want to take Anika Group. Academically, ndifuna ukuba ngu-Dr. Mabheka. That is my dream. That is where I'm going, and that is what I want to achieve. And I want my story to motivate nabanye abantwana bazibone nabo ukuba this is possible. It is. Ifuna into yokokuba qha uzimisele and don't give up. It hasn't been easy. And I want to thank Ivukani FM nabaphulaphuli bayo, because it was one of the very first clients who gave Anika Group a chance. Sine segment kwishow kaSisiyoli, where for 9 or 8 months we were just doing community education and information. And isincedile kakhulu loo nto leyo, because isivulele namanye amathuba where people heard our voice and understood our value and where we want to go, ne-vision, bayithenga abantu. So that's what I want to do. I want to take it to the world. This one was the first one, Australia, and I'm hoping to go everywhere with it and represent iKomani, represent a Black child, osuka kwidolophu efana nakuKomani, but you find yourself sitting across boardrooms with very important and big corporations. And if I can do it, anyone can do it. Nomntana oselalini omameleyo ngoku ndifuna ayazi into yokuba it's possible. You just need to keep going, keep trying. And I'd like to urge all stakeholders, nditsho companies, to reach out to people like us, and we can work together to do campaigns, and they can sponsor us and put us on the map, so that sikwazi into yokuba sincede abantu man. Ndifuna the whole point is for us to work with our communities as much as possible, and all our churches as well. That's a very powerful place to find support.
abazali bethu baphayana, imithandazo yabo izasincedisa to accomplish what we want. So that's where I'm going. Thank you very much. Wow. Nkosi kakhulu ke sisiphumelela, siyabulela nathi ke siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Ndiyabulela Nkosi kakhulu. Right, Nkosi kakhulu Mphulaphuli, andisakwazi ke noba siyishwankathele, masibaleke siye kwindaba zentsimbi yesihlanu sesibethwa lixesha. Ixesha ngoku intsimbi yesihlanu indaba eVukani FM uzifundelwa nguAsive Matwa. Ndibulisa